Nyob zoo nawb ib tsoom kwv tij Hmoob. Cas tau nyuag vij no kuv saib mas o, peb Hmoob mas tsuas yog pom sib cav sib ceg hauv YouTube xwb. Tsis hais Hmoob Nplog, tsis hais Hmoob Nyab Laj, Hmoob Amelikas, raws li qhov kuv muab saib pom qhov sib ceg tshaj plaws nyob rau YouTube yog peb lub teb chaws no yog dua li lwm haiv Hmoob nws tsis tshua liam ib yam li no. Tiam sis kuv hais rau nej na, peb Hmoob kuv thov nej tiag tiag txhob ua li ntawd thiab. Nej cov uas tsis txawj hu nkauj yom, tsis txawj piav dab neeg, tsis txawj ua movie sib nrauj sib tua, nej yuav tsum xav dua ib lub tswv yim seb nej ua yam twg. Yog nej yuav khwv nyiaj YouTube tiag tiag, txhob ua li ntawd. Kev sib cav sib ceg, kev ua movie, sib cav sib ceg tuaj nyob kiag ua ke es dhia sib nrig sib ntaus, nej ua li no yeej yog. Tab sis yog koj nyob koj tsev kuv nyob kuv tsev es sib tawm tsam sib cav sib ceg hais tej lus phem phem, qhov ntawd tsis yog kev ua YouTube na. Kuv ntsia nej mas sib cav sib ceg ua liam ua puab tsuab dhau heev lawm. Hnub no kuv thiaj los tawm lus tshaj tuaj mus rau nej. Kuv muab saib Hmoob Nyab Laj kuj muaj ob peb tug ua li ntawd lawm lauj. Hmoob Nplog kuj muaj cov ob peb tug ua li lawm. Hmoob Amelikas kuj muaj. Nej pom Siv Yis ntuj neeb ne ua tsis yog, ua li ntawd xwb nej twb txawj txawj cem tias Siv Yis vwm no ne. Ua li ntawd peb cov Hmoob yuav cia li ua dog ua dig tag ua li ntawd los? Nej tso tseg txij hnub no na, yav no lawm tod nej txhob ua li ntawd lawm. Peb yog kwv yog tij yog neej yog tsav yog peb tsev neeg Hmoob tiag tiag. Yog li ntawd nej sib niaj hnub sib cav sib ceg, peb yog txiv neej peb yog tawm rooj hos. Ib hnub tom ntej no yog koj cem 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 kuv koj ho tuaj ntsib kuv ne, kuv cem cem koj kuv tuaj mus ntsib koj ne, kuv tuaj ncig koj teb koj chaw ne, es muaj dab tsi zoo kwv tij? Thaum sib pom lawm yuav ua cas txaj muag yuav ua cas los zaum ua ke, noj mov tsis qab haus dej tsis nqis na. Muaj ib pib cawv peb haus tsis qab na, txhob ua li ntawd. Yog ua tib neeg nyob, koj hais zoo zoo kuv hais zoo zoo rau koj ces yeej tsis yooj yim sib ntsib na. Cuag li ib sim neej twb tsis sib pom los muaj, tiam sis yog koj hais phem kuv hais phem koj ces yuav ntsib yuav pom lawm. Thaum sib ntsib sib pom lawm, yuav ua cas los sib fim mas kwv tij, kuv thov kom nej tsum na. Peb ua neej nyob yog peb coj qhov zoo peb hais lus zoo. Hnub no kuv yuav tuaj tom koj, kuv hu xov tooj rau koj xwb, rab xov tooj tias kuv tuaj tom koj, koj yeej nrhiav nqaij nrhiav cawv tau lawm na. Koj yeej npaj siab tau lub siab luag ntxhi lawm na. Tiam sis yog peb ua ib tug neeg phem, peb mus txog qhov twg los luag ntxub na, es peb yuav cas mus tshwv? Peb zoo li tam sim no kuv niaj hnub cem koj tab sis mas hnub no kuv yuav dhau ntawm koj lub zos kuv yuav ua cas dhau? Kuv npaj siab tias kuv yuav tuaj ntawm nej lub zos dhau lawm tod xwb los kuv twb txaj muag tias tsam ntsis ntsib niag yawg no, niag yawg no kuv cem cem. Los sis peb sib cav sib ceg ua loj xov kev tsuab, tiam sis ib hnub tom ntej no peb tej tub tej ntxhais ho sib yuav ces ho yog txheeb yog ze thiab es ho yog ua li cas ua na? Yuav cas mus sib nrauj sib tus sib nrauj sib xyuas mas kwv tij? Kuv thov kom nej tsum txhob ua li ntawd na. Nej puas pom tau hais tias Nyab Laj ne yom, thaum Nyab Laj los ua Nyab Laj teb chaws lawm, Nyab Laj no muaj ib tug puas qub tus puas tshiab lawm, lawv yeej muaj lawv teb chaws nyob rau yav qab teb. Tiam sis thaum Nyab Laj los ua tau Nyab Laj lub teb chaws na, thaum Hồ Chí Minh los ua tau Hồ Chí Minh lub teb chaws, luag lub hlwb hau yog ua li cas ua? Luag xav yuav dej yuav av ntau xwb, luag sawv los txeeb tau luag neeg luag tsis tua lawm. Thaum ntawd luag hais tias luag tus puas laus phem na, es tus puas tshiab no yuav sawv los noj ib ntsug av na, tab sis thaum los ntaus yeej teb yeej chaw luag tseem hais tias peb tsev neeg Nyab Laj yog ib tug xwb, yuav tsum muab coj los ua ib lub teb chaws xwb, txhob ua ob lub teb chaws. Nej pom lawm pob? Tam sim no lub teb chaws ua qoj ua qees, tsis paub hais tias dej yuav ntws tog twg, zoov yuav ntsuab tog twg. lawv ntsia pom Nyab Laj lub hom phiaj lawm los tsis tau. Ib co nyob rau Nyab Laj teb, ib co tuaj mus tawg tuaj mus nyob Amelikas teb. Qhov ntawd nej tsis to taub na. Lub hom phiaj ntawm Nyab Laj nws rov qab yog lub hom phiaj qub puag thaum lawv los mus ua Hồ Chí Minh lub teb chaws li kuv hais na. Nej paub hais tias luag hlub luag tsev neeg npaum li cas lawm, luag npaj luag pluas noj pluas haus npaum li cas lawm. Es nej Hmoob es tam sim no es yog sib cav sib ceg hauv YouTube xwb, nej paub txaj muag me ntsis thiab mas peb cov kwv tij. Nej txhob xav hais tias qhov no yog kuv hais yog kuv cem cem nej yom. Qhia na, txhob ua li ntawd. Tus yeeb ncuab raws tua peb tsev neeg Hmoob qab teb dhau qaum teb, ib qho dhau ib qho, tsim txom peb tsev neeg Hmoob, tsis tau txaus nej siab qhua thiab los? Ua cas ib leeg nyob ib qho, ib leeg nyob ib tug ntuj? Twb tsis yog nyob ib zej ib zos lossis nyob koom ib tsev na, es muaj qhov tsis sib hum na, niam hais tias txeeb liaj txeeb teb los mus sib cav sib ceg, ib leeg nyob ib tug ntuj es koj twb tsis paub kuv twb tsis paub koj na, tsuas yog pom hauv YouTube xwb, pheej mus cem. Kuv muab saib pom ib tug puav kwv tij Hmoob Nyab Laj kiag lawm, hais cov kwv tij Hmoob Nplog, thiab cov kwv tij Hmoob Nplog hais kwv tij Hmoob Nyab Laj, mas nej hais rau qhov sib cav sib ceg mas nej zoo nkaus li twb yog nyob ib zej ib zog lossis nyob ib tsev es koj twb paub paub hais tias kuv qhov phem zoo cas, koj qhov phem zoo li cas, es pheej muab cem li ub li no, tsis yog na, txhob ua li ntawd. Peb yog txiv neej, peb tsis yog tus neeg taug xaiv li lawm. Pov thawj tuav ntawm tes mam hais lus na. Kuv tus neeg no hais tiag, yam kuv hais lawm. Yog hais tias leej twg muaj lus tsis txaus siab yuav nrog kuv hais, hais tias koj hnov li no koj hais li no tsis hum kuv, pov thawj tim khawv muaj ntawm tes ntag, kom nej rov qab mus tso nej cov lus mloog dua. Kuv xav hais tias peb cov Hmoob mas cov hluas mas hais tiag na, lawv mloog kuv cov lus no mas tej zaum yuav tsis tseem ceeb os, lawv tsis tshua nyiam mloog. Lawv tsuas nyiam rau qhov lom zem, nyiam rau qhov qw loj xov kev cuab, nyiam no nthe cuag si ntu neeb xwb, tab sis mas kuv tsis nyiam li ntawd. Kuv nyiam hais qhov tseeb. Kuv xav kom nej muab kuv cov lus no mloog toj toj. Kuv tsis yog Hmoob tus nom na, tsis yog Nplog liab, tsis yog Nyab Laj, tsis yog Suav, tsis yog Amelikas tus nom. Kuv yog tus pej xeem nco qab ntsoov li ntawd na. Tiam sis kuv xav kom peb tsev neeg Hmoob no muaj kev sib haum xeeb. Kwv tij Hmoob, ob nyuag lub nyiaj YouTube ntawd xwb, ua cas hais yuav los muab yus kwv yus tij, yus neej yus tsav, yus txheeb yus ze teb npaum ub npaum no, es kom tib neeg tuaj saib coob coob es ho tos lub nyiaj YouTube xwb es zoo yus siab no los? Yuam kev tag nrho na, kuv hais rau nej na, txhob ua li ntawd. Ob lub nyiaj tsis luaj koj tsis luaj kuv, tsis luaj peb txoj kev neej kev tsav, tsis luaj peb tsev neeg Hmoob. Kev khwv noj nyob hauv ntiaj teb no muaj ntau yam ntau tsav kev khwv noj khwv haus, tsis yog hais tias nim no qhov ntawd thiaj kev khwv noj khwv haus. Kuv twb hais rau nej hais tias khwv YouTube muaj ntau yam kev khwv nyob rau hauv na. Yus lub hlwb hau muaj ntau yam kev khwv na. Kuv tus no kuv pluag txom nyem na, kuv hais rau nej na. Tej zaum kuv los hais lus hauv YouTube no kuv twb tsis muaj tsho hnav na, kuv tiag lub no, kev hnav no xwb kuv muab coj mus ntxhua lawm ces kuv twb tsis muaj hnav, kuv tseem hnav lub niag tsho khuam xwb. Nej pom kuv hnav niaj hnub hnav lub tsho khuam dawb hais lus rau nej xwb puas yog? Kuv twb tsis tau mus cem tus ub tus no. Es yog nrhiav ob lub nyiaj YouTube ntawd, tsis yog hais li no tias tsis pub nej khwv nyiaj YouTube, khwv nyiaj YouTube yeej tau los mas, tab sis ua kom hum kev hum cai mas, ua kom luag lwm haiv neeg txhob thuam peb tsev neeg Hmoob mas na. Kuv lus ntsib nej li muaj li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias nej hnov kuv qhov lus no lawm, nej yuav tsis xav li cas rau kuv thiab.